Sipin Thei Talk Show ve jouse, keima Nemnunthem Khongsai in kalemna le kajana salam kahin bol e. Tuni kho a hi inam sung uva hin art lam a hin mi minthang tahtah tampi inei uvin, ahin tuni kho a eiho Impact TV Kuki Channel a guest a inei u hi le Pu Paominlen Dupheng. Ama hin award tampi ahin mutan, amu be ding jong um nalai in, hetthei ding ho chu Asia Star Icon Art Achievers Award 2022 ahin, ating le Tagore Award, Best Artist Award 2022. Chi ho hi latest deu a hetthei ding chu ahin. Ama eiho lah a phat mantam tah ahin sena kihoulimpi thei ding, kimaito houlimpi thei ding a hung jeh in ama chunga kipa thu isei uve amasapen tah in. Pu Paominlen Dupheng, amasapen in, keima jong hi nangma art ho hi kana mu jing in na, Facebook ahilou a le adang dang Insta ho tabang kana mu jing in, kana ngaisang mama jing in, tuni nikho hi kimaito a kihoulimpi thei ding a nom tah jeh in keima langa kon in jong congratulations, big big congratulations kahin bol nom e amasapen in. Ale tuni ahin, nangma art lam a ilut masang ahin, mi tampi hin nangma nana he jong um tan tin na, ahin mi tampi ahelou lai jong um ding katahsan in, hijeh chun nangma background ti ding ham, family na, nangma chanchin thu hi chomcha nahin seipeh thei diu ham mipi te het ding a. Kipa um e, amasan, hiche tabang Impact TV hon invite eihin bol chung uva kipa thu kahin seijin. Ahi chu, hiche tabang platform mu ding a hi kana kiginchat lou ahin. Ahin, Pathen lungsetna, taona jal hi jeh hin. Pathen jong kathangvah in, chule nangho chunga kipa thu avel in kahin seijin. Kei hi, kahi le hin, kamin chu le Paominlen Dupheng kahi tan. Keiho hi ucha pasal ni toh numei thum kahiuvin. Chulai lah chun kei hi pasal lah dinga atahpen kahin, kachunga hin numei khat aumin. Tichu ahin, chuteng le kapa vang chu aum ta hih in. Tuhin kanu toh kabon uvin, damsel in, tua hi damsel in kaum uve, ti dan chu ahin na. Ale, Pu, nangma hi, nangma family nei nahi hitam, ji le cha nanei ta am, cha ijat nanei am, tua hi hoilai a na um u ham, ti jong neihin seipeh u. Nge, kei hi jinei kahi tan, cha hi li lang kanei tan, numei thum toh pasal khat ahin, chuteng le kachanu, amilainu jong hin, tu Covid lai tah jong chun, ama jong hin international level a hin gold medalist ahin mu in, art lang panga hin. Ama jong hi, kei sanga hi, ama jong hi hung advance jo ahin. Ken kaseijin, mi koma kaseijin. Kei hin kagollhan lai pat a hin milim hi tichun kahin jih vang a hin, art lang kai a hin gold medalist ti jong hi anom khalam kana hetlou hin. Ahin, kei sanga jong ama jong hin ahin mu masa in na. Jong hi kachanu chunga jong hi, tise ram art langa hi alunglutna ho chu kaga sei hin. Chuteng le tua jong hi art ho jong hi Pathen lungsetna hin award hung kimu ho jong hi ivet nai le hin, kaloinu toh kah le kakihou jin, kasei jin. Pathen hin thil hi avaigei, ama ding avaigei umpoi tina khat aumin. Ajeh chu kei jong hi milim kaha jih lai tah jong chun, tise ram, kachanu ho vel ahin mu ta na. Ahile, eia kona hi imacha umlou chu. Milim hi la tamtah kijih doh ta, ahilama thil tamtah kibol doh, ahivanga chu keia kona hi award ti ho tong na, so tong min phaona ho tong, min china ho jong hi anom behseh jong chu. Akimu vanga chu international level a hi kati na hin na. Ahin, hichan a hi kium lai tah hin Pathen hin kamilim jih ho hi aban aban a hin, khat hi expose kabol a le, hiche hin ahin mu chat chat, ahin mu chat, katah lang jouse hin amu soh kei tong ti di hin tua hin. Chule ajo a sei ma banga chun, maban a jong hin lampi tamtah um nalai e ti pa chun na, kaga sei. Ahile Pu, tua hi hoilai a na um u ham, phai lah a na um u ham, ahilou le Kangpokpi Churachandpur ti na um nau hi hoilai pen ham tua hi? Oh, tua hi na. Masanga chun keiho hi Doupao veng ana kiti in, tua hi hetthei dinga chu Haokip veng koma khun. Hilai a chu haosate chu kahiuvin. Chua chun 1994 kum a chun veng hi eviction um phat a chun, hichea kona chun aban ban a kum uvin, tuhin sepai khat kihina dol a chun National Game Village a khun quarter a, government quarter a khun tu hi kum lai tah hin. Keima present permanent address ti dam ti chu ahile chun Lamka a, Aijalon. Lamka na, Aijalon. Chulai khun kum uve ti pa chu. Oh, kipa um e Pu. Aman ahin seitan, numei thum le pasal khat atin, keiho jong numei thum le pasal khat kahiuvin. Anop ding dan chu kaga gel le. Chanu jong chun gold medal ahin sang e atin, hiche through a hin congratulate kahin bol nom kit e. Ama jong mabana Pathen in hin mapui jing intin. Chuteng le tun nangma background chomcha nahin seitan na, abana hin lut pai hitin. Hiche tuni chana hitabang nampi kithang-atpi theina, nampi min hinsu, mi lah a hinsu lang thei, Pathen in phattheina hin bohna ho hi, mohseh a ahilou le nahin mu ding chu tahsan aum pon na. Hiche art lama lunglutna naneina pa hi, na inspiration hi, naneo a kona hi, nangma hi Pathen in thilpeh eipeh e ti hi nahet ham, ahilou ahile nathanopna ham, ahilou ahile midang thilbol namu a kona hi natha hung nom a ham na. Chuteng le, na struggle dan ho, iti kum a pat na hi art langa hin hung kipe hitam, kum ijat ho hung hitam, art nahin bolna lang pang hi na, ti ho hi nahin seipeh kit un. Kipa min na. Art hi, kei hi, kaneo a kona hin, kana thanom in. Mi jouse hi vetna le hin, Pathen thilpeh hi akhat um nom soh kei in. Kei a hi Pathen thilpeh mong mong in kakila in. Ajeh chu, art lang panga hin, milim kajil ding kona jong chun, genthei tah hin kana um in na, hilai tah chu genthei lai tah hiuvin. Hichea chun, Chehkon a um Sing Publicity kiti khu, chu khu, hilai mun a khun, kaga che in, ka oja pu koma khun, kasei in. Oja eisu, ojagi khut makhada yaoba yagadra, tia kaga sei in ahile. Ama hin kidang aisa in. Ajeh chu, ipi jeh ham itile, miho hin ahung lut ding phat le, ichan pa se, ma se nakhoi na. Hilai hin nei jaosahpi thei dem tia hi mi hung tao tho hin. Ahia kei chu kathanop jeh a chu kachangseh a hi kakihol a kaga lutna kaga sei le, ei tahsan lou. Yaohanbadi yani, adubu nangi mama baba mi amadi pura lou, pura lou, eitin na. Hichea chu kanu kakipui jin, kaga che a kile, eidatmo hin. Hichea kona chun kahin jih in, chuteng le, hiche milim kajih sunga jong hin gentheina hoi tamtah vang chu kana toh tho in na. So vang chu kisei le chun, hung sao in tin. Chuteng le, milim kajih lai a hin, kei hi kakihambol dan dan hi khat um in, chulai hi ti sei lam, kana ngol thopi liu hin, milim kajih a hi. Ajeh chu, color jong hoitah kana kichoh jou jong hilou jeh a chu, kei jong chu lampi khat jong chu kana kisem jong hi maithei in tin na, hiche thanop lai tah chun. Chuteng le, ijemtia tia kei hi notepad khat toh hin kakilha kang pon. Pen ham, ahilou le, pen khat toh. Hichea hin, kachena jouse a hi, kamu mu kajih jing hin. Langkhat a sei dinga, insunga katou a kijong le, jih ding kahet lou phat le, sandal ho ham, kengkoh ho po ham. Ahilou le, pon kikhai ho po ham, kamu mu chu kamu ma jih doh ding hi keima lunggel khun hi jing na. Ahilou le, thinglhang a kache jong le, thingphung hoi khat kamu, ahilou le, scenery hoi thim khat, view chu ni khat hoi thim a jong le chun, tah chu kajih kit jing. Ahilou le, tui panga katou jong le, song ho po na. Ahilou le, tah chu kamu mu chu tah chu, kum ni kum thum vang a chu kana ngol thopi liu na. Hichea kona chun, Sing Publicity a khun gallery kahin hong doh in. Gallery a chun kei jong hi milim kahin jih na hile. Pathen lungset in, oja jong chu mi chu kana tam uvin cha chu. Student hi mi 20 vel kaum uvin, oja jong chu, oja tia kimin kou ho chu mi 20 lang ahin. Ahivanga chu kei chu junior pen kahi vanga chun, portrait painting ahin. Kei toh oja mi khat kiuseh na. Keini kiuseh chu, painting langa chun kahung lut lhonin. Keini chun gallery a milim jouse chu kahin jih lhonin. Ti chu ahi na. Ale pu, nanga hi realistic painting. Painting jong chu ajat jat a um in na. Realistic painting lampang ham nanga hi na, nang nalunglutna lang, nakipehna lang pang hi. Ahi, realistic mong mong chu kei. Ale tu chun nahin seitan Sing Sing Publicity. Sing Publicity hi neokhat ahelou jong um maithei hin na. Ipi chu nabol jiu ham, ahilou le ipi ti nakimanchah u ham Sing Publicity a chu? Oh, kipa min na. Sing Publicity hi masanga 97, 98. Hilai chun rickshaw ha cha chi lai ta, bus painting ho tong. Rickshaw nunga milim ho tamtah ana kimu ho na. Rickshaw itouna jouse a khun scenery ho tong, landscape ho, ahilou le pahcha jat jat ana kijih ho tong. Ahilou le hiche bus, Churachandpur bus ta, Kangpokpi bus ta, bus kiti phot phot ho tong. Hichea khun thil ho tong na. Kijem ji hin. Chuchu chu keiho hin group khat kana um uvin. Hilai bus painting ho toh ahilou le Tata painting ho, rickshaw painting ho chu group group a um. Amaho chu outdoor a potdoh ji uvin. Color ho toh mi chun workshop khat na thil khat nei jihpeh uvo tile gache uva gajih ji na. Ahivang kei chu portrait painting um a chu kana lut a chu junior pen kei vang a chu ka ojapu chun eingailu in. Kei hi, kei toh hiche oja mi khat chu asunga hi separate a hin na. Eikoi hon chu. Eikoi hon a keini chun gallery a dinga, langkhat a sei dinga, milen milal hon thil ho toh ahin jihsah ho toh, hiche ho toh chu keini hin asunga chu kana jih ji hon ana. Hichu ahin. Chuteng le hiche kajih sung uva hi keima jong hin thil tamtah hi, eiho Kuki society a jong hi thil hi pudoh thei ding hi tamtah kahin mudoh ahin na, chulai jong hi. Ti chu gallery khat kibol doh jeh a chu gallery a jong chu ipi ipi tin um am ti ho chu tamtah ana kimudoh. Ei society a jong aphat jomna ding ho chu na. Apha e, kipa um e. Ateng le, tuni nikho a award tampi nahin sang tan, keiman jong kahe jou pon na. Mipi ten ahet nom mama diu katahsan in, mipi te het thei ding ahi, na award mu ho hi ipi ipi ham, banei cha nahin seipeh thei ding ham? Kipa um in na. Award ho hi kasei masangin, workshop jong hi tamtah kana jaovin na. Art workshop kiti le. Hiche ho jong hi kana jaovin. Workshop lang chu gasei masang kiti bana na. Chua gasei lang. Workshop jong hi tunai chan chun TRI a hin workshop hi vel ni lang kana jaovin. Hilai jong chu tisei lam, eiho Kuki nampi a dinga thil pudoh thei dinga lomtah, mipi het thei dinga thil, milim ho hi kana tahlang in. Chong chu ahin, chuteng tulai tah hin, eiho hi namsung hi aboi lai tah khat ahin. Eikel niam lai tah uva jong hin Manipur State Museum te hin, Manipur sunga hi artist, senior, most senior artist eitiuvin na. Mi 15 lhandoh lah chun kei hung jaovin. Hiche lai chu eiho traditional ti dam, so chong chu 3D a, 3D view khat a hin kana jih in. Chong chu tulai tah dinmun a hin. Chuteng le award kamu ho chu le chun national level a jong hin adang dang kana mu in, Art Forum Forever ti national award hin na. Chang chu award kana mu in. Chuteng le Tagore Award jong hi national hin. Tagore Award hi le hiche medal eipeh toh hin. Chulai a hiche memento na. Chulai jong hin Tagore Award na hin, hiche Best Artist Award akiti in. Chulai hin na. Mu dam. Best Artist Award. Hiche national level a hin. Amin jong hi min phao tah hiche company khat ahi na. Hiche hin ahin nungjui hiche toh hin. Hiche lai a hiche na. Honor letter. Oh. Hiche toh hin, ahin, hiche hi hin peuvin. Chuteng le hiche le national level hin na. Adang dang chu um tho nan, adang ho chu le chun thil mu thiam lou jeh chun seida tang kitin. Chule international level a hin, hiche Ajanta Ellora kiti na. Hiche Ajanta Ellora International Art Gallery na. Kala Bhushan Art Excellence Award. Hiche lai jong hin excellent na. Award ahi in, hiche toh hin ahi in, chuteng le. Hiche lai a hin anungjui khat ti dam, hiche hi khat ahi in, chuteng le achom khat jong hi, hiche mo art gallery te hin a sponsor khat um kit in, ti chu ipi ham ti le, amon title khat eipeuvin. Ti chu Asia Star Icon Art Achiever Award akiti in. Ti chu le chun Maharashtra na um ding ahi in. Maharashtra chu amaho chun hiche award hi aneo hitapoi tin gel in ne. Hichu eiho India sunga dinga Filmfare, Film Starring Award, amin phao tahtah ho loi amaho ahiuvin. India sunga singer ho ahilou le thil adang dang a award len tahtah mu ho jouse toh hin art lang panga award mu nangho toh ngang hi abon chekeiya hi, hiche five star hotel khat na program hi kisem ding, hilai a chu award kipe ding ahi atiuvin. Chuchu le chun tu coming date, July 30, 2020 na, 22. Hiche chu ahin, aphat vang chu vat hiu nalai in, ahivanga chu thil ho, lekha ho tong tahtah thil ijakai thil jouse chu vang chu gontup sa na, thil jouse chu um hitan. Chong chu ahin, chuteng le tu masang hi vang chun international art exhibition a chun, Best Entry Award kana mu kit in. Indian Royal Academy of Art and Culture kiti na, Karnataka a hin. Chulai jong hi Best Entry Award in ipeuvin. Chuteng le International Art Achievement, chua hin senior category a hin first winner a hin ihung peuvin. Chujong chu ahin, chuchu ahile chun neokhat na hetthei a ho chu ahin. Hetthei a ho na. Chitai lou a jong tampi um nalai na, award. Chitai lou a chu thil eiho Manipur a ho ti ta state level a ho tong so chu, aneo ta ja chu na. So chu kisei da tan tin na. Adang dang ho chu um tho ahiuvin, hivang chu national to international level a chu Pathen phattheibohna jal a achieve kaga mu na, award kamu ho chu neokhat kaga tang ta lang na. Kipa um e pu. Ale, tua kahin doh nom hi ahile, artist khat profession hi, profession dang dang, doctor hilou a le, armed forces ti ding ham hilou a le, natoh dang dang carpentry ti ho vel na, thil dang tampi ho toh hin akibah louna a um dem? Kati dan chu, kei bang chu, tekah na chu pon kakhong tai na. Pon kakhon a ahile, kin khat kanei a ahile chun, kaga che a, kan kichai teng, kahung kile kit na, kakhon jeng kit thei chu na. Disturbance umlou chu, kapon khon na a chu. Ahivang a chu, artist khat hina dinga chu, lim nasem teng a le hin, nangma society a na responsibility ho, hita ta social activity ho na. Hiche ho lang toh hin, disturbance um them ahilou a le, naboi thei am, chilang ho a hi nakihapi da a pha ham, ipi ti nabol ji am? Chu hi um mama jing in. Ajeh chu, art hi thil chom be khat ahin. Ajeh chu lunggel a kon a hung potdoh khat na ahin. Adeh dia hi, imagination a thil khat hung kibol ham, ahilou le thil khat chu hoitah chu igel phat le hin. Tun langkhat a sei dinga, natoh dang ho toh ga compare dinga chu, natoh dang ho chu le chun tua hi one three a chu thil khat kitong thei chu. Kigel lou hel a na. Tun, touna ho tong carpentry work ho ham ahilou le, natoh dang dang ho chu le chun, chuchu hile chun manchah le hung tong te ti le kimoh toh jeng thei chu. Ahivang a chu art lang chu chuchu thei lou chu. Ajeh chu kei hin tua hi, kei hin milim khat kajih di chu. Tua hi award kamu na milim khat jong hi, mi hin gel le amo jih a mu ham ti mai thei na. Ahivang a chia hi milim khat pudoh na dinga hi, phat hi tamtah lut ni chu. Phat kiti chu na, lunggel pai min thei lou. Ilunga hi gel gel a min, ilunga hi ti se lam, lha khat lha ni vel hi kigel a. Thil khat chu hung min deh phat le hin, hung kitong thei. Langkhat a sei dinga, hiche, ta Best Entry Award eipeh na pen, hiche international level na, hiche khat pa jong hi, hiche, hichong hi, kei a kona hi, ti se lam gentheina lentah khat kana toh chu. Ti chu, ipi ham ti le, hiche ka milim jih chu le chun 3D a kajih ahin, langkhat a sei dinga hin, eiho, athusim chu neokhat gasei lang na. Tumasanga chun TRI te hin, eiho Manipur a dinga hi, mi ni ana lhen chu. Ti chu ipi ham ti le, Delhi a hin Art and Culture Festival, Art Festival, Culture ti se lam, Art and Culture langa na, festival lentah khat um di chu. Hiche lai a hin Manipur a hi, isopiu, Naga lang ho khat mi khat na. Chuteng le eiho, Kuki Society a dinga hi, kei hi na lhendoh ahiuvin. Ahile TRI te hin, asei lo nau chu ipi ham ti le, nang Kuki hin, Kuki chate hin, nangho, Kuki te traditional lim hin na. Icha kiu se hi base nabol a milim najih di. Adang a hi nang in natoh kha thei lou di tiu chu. Ahile, kei jong hin cha hi, kagel a chu imacha kagel lou chu. Ahi chu, eiho Kuki te culture chu khat kimo ji jong le mo thei thei ham tia khu kana gel di chu. Ahile, eiho hiche, eiho adeh dia hi Thadou Kuki speaking na. Hi langkai a hi vet na le hin. Eiho culture ho, ahilou le thil umchan dan hi vet le hin. Thil jouse hi mang kigu a kamu chu. Langkhat a sei dinga hin, eiho masanga ipu ipa ten ana jao ve tiu, Gosem ho vel na. Gosem itiu le, eiho a hamtah in kigel le, tua isopiu Maring, Anal, Lamkang ti ho, Khoipu ti ho, nu hon ana ja kit u na. Ahile, Da ati jong le, mi jousen hon ja kit. Ahile, Khamtang ho ti jong le, khat na toh kilou kit na, Saipikhup ti jong le kilou kit. Ahile, hiche kiu se chu hilouvin, Tua khat ni, eihon masanga ipu ipa ten ana jao ahilou le, masanga TSC hon ahilou, thinglhang a ana kijao, khe ho tong ahilou le, gosem, ahilou pucha ho ham na, ahilou le, beng ho tong ahilou, thil ho hi, ichi vang in, kiho a mong mong hi ta, khu so tong baseball a jih ding katia kile. Ahile, TRI a museum a ka got u na hun. In a ham ta na kigel khu, i vet na khun, jat dang ho khun, mama min a na kipe doh soh kei kiu chu. Hicha chu ka gel chu ipi ham tile, eiho ichi, i culture, ichi traditional jouse jong hi amang thei nom e na. Hichu mi khat chun abol thei ji am khat na jong chu, mi khat na jong chu, khat toh kihouto jal a chu, among a chu chi hi, nanga nangho traditional a chu. Kei chun thil khat ka dei a chu ka bol thei lang director pa ham ahilou le khat, ahilou le minister khat ka khe a chu, hichi chu ka la a na, hichi keiho traditional a hichi hi museum a nei koipeh u ta hi ka koi a, keiho nam min a chu thil khat a ka jih lut na kile chun, ahi jing chu nang ni het lou chu. Ahile gamdang a kona mi khat hung a hung vet phat le chun, hichi hi, hichi tia chu hi ti jing chu. Atahsan ta na chu. Hiti khat a chu eiho chi thil jouse hi mang kigo a ka mu in tin le. Hicha chu, hichi chu ka pohnat behseh a chu. Hichi painting 3D a na, khat ka jih khat be ta chi chu, hichi chun nasatah hi Tisiram painting chu Pathen lungset in hung hoi in na, ka thil jih jong chu. Hichi chun award in pe lou na, hichi chu khat chu ahi in. Chuteng le, Tua na seina pu, tua 3D painting nati chu Tagore Award nahin sanna pen chu. Tagore a hilou. Hichi pa chu le chun Best Entry Award na, international a hi. International a pa chu na. Tagore a chu le chun, Tagore a chu le chun adang khat hi kin. Adang khat hi a. Chuteng le, hilai a international na, art achievement first winner a chu le chun, tu chunga Ukraine gal a hi. Russia le na, hichi gal a hi, nasatah hi, vannoi leiset hi boi ding a hi um dan a ka mu na, kei lunggel a. Ahile hicha hi India te hin nasatah hi chamna langa hin, pan ala jiu ahi. Hichi base a chu milim chu kana jih chu. Ahile tua na pu. Na pohnatna lentah nati a na jih chu, hichi painting chu themkhat nahin seichen thei ding ham, ipi tabang ham, i pencil a ham, ipi a ham na, ahilou le ipi chu na sem ham, a meaning a story chu na, ipi chu na musah nom ham, ipi te, na pohnatna pa chu ipi pen chu ham, na painting a mudoh thei pa chu. Okay. Hichea chu, tua hichi pen chu na, eiti hi ahin, tua ka sem a chu background chu kahin sei tan na. Chulai a chu ka vet na hile, hichi milim chu, milim a chu vet na hile hin, mi khat in gosam ithan tu intin, ahile, puna hi mi khat hi, puna kona hi luchang hi hung doh kigu na, doh doh thei lou chu. Atum hi chu na. Athan nei nei usa hi peng liu a atum chu, ahivang tum doh lou chu. Ahile chulai chu canvas khat um kit, frame khat um intin, frame sunga chu pun um a, puna kona khut khat hung doh a, chena hung kihen kit chu. Chena hi hung kihen kit na. Anoi langa chu hichi dah ho vel jong hi, ake khat hi, ake khat kiuse doh ta chu. Ake khat hi kou val na. Hichi chun kei lunggel a ka vetsah chu, hichi painting chun. Hichi culture ho tong hi mi jouse hin nangin jong na pudoh nom na. Hichun masanga na neo lai a thil umchan dan ho jouse chu na het soh kei chu. Hiche jouse chu na pudoh nom soh kei chu. Ahivang na pudoh thei lou chu. Na, hichu minister na nei lou jeh ham, ahilou le ipi ham, ahilou le thil khat chu nanga kona chu lhahsamna khat um jeh a chu. Hichi ma banga chu mi jouse hin ama ama culture, ama ama thil ho jouse apudoh nom soh kei, pudoh thei lou na. Chuteng le adeh deh a eiho, eimite ho dinga i culture joh a ka sem a banga chun dah ho vel keh khat ka cover kiti chu eiho chi gullui thil ho jouse jong keh khat hi mang tai ti jong tan a ka jih ka lah kit chu. Ahile, chain a hung kihong, chain khat a hung um a, chain jong chu i vet na chun akitum tan ning kona khun na, keh khat ho ga hung doh dan a ho ka jih chu. Tichun i vet na hile chun mi jouse tum doh lou, i chain chun a vetsah chu le chun abol thei na, abol thei nu, abol thei pa khat ti dan a khu hin. Tichun ipi ham tile mi jouse chun agel soh kei vanga chu, pudoh thei lou, thil khat in kihen chu. Na, nang na pudoh nom e vanga chu, na thusei thei lou jeh ham, mi na nei lou jeh ham, ahilou le, nanga kona thil khat na pudoh thei lou jeh a chu thil khat in kihen chu na. Hichi chu ahin, ahivanga chu art chun ahile chun, hichi vision khat na kimu thei. I lunga thil khat i gel chu, Kei chu artist khat kahi jal a chu, masanga kapu kapa ten thil khat ana podoh thei, thil khat ana um ho jeh chun, jat dang ten eilahpeh jongle, keima chun na, kajihdoh a chu hi, keiho nam a hi tia hi ken display kabol doh thei chu. Hichu realistic mi ma kahi a chu, imagination a thil khat chu realistic a kajihdoh a kile chun, masanga thil um banga chu kajihdoh thei khat um na. Chi khat chu ahin. Chule ajeh a nangman na question doh banga chu thil dang ho toh api khetna um nati chu. Hitia chu thil khat chu aum thei jeh a chu, milim khat chu ijih ding ahile chun lunggel sao tah lut chu. Chuteng le, tun thil khat ken kajih lai tah chu, bazar ham khat nailou le, thil khat chu kin kho khat um a kaga che a kile na. Hung kile phat le kalunggel hi aman a le thil kajih thei kit lou. Tun, portrait ho vel, milim ho vel chu kajih lai tah chu, kalunggel chu hung boi ahile kajih ding chu kangah ding chu. Ajeh chu, thil khat ni art hi ti khat um kit in. Itiem khat khu itham kha le khun kilou chat um inte na, portrait ho dong. Chuteng le itiem khat khu itham kha le khun, ahi ding jong khu soh thei mong mong lou ni lhum kia tham jong le. Tichun ipi ham tile ilunggel hi amin lou a le, ni lhum teng kitham jong le kitham thei lou. Soh thei lou ti dan chu na. Chuti kha, chuchu um jeh a chu, carpentry ho tah tah ahilou le, natoh dang dang toh kikhetna pa chu. Chupa chu hung hi in. Kipa um e pu. Ijah ma bang uvin, Pu Paominlen in ahin sem art ho, painting ho hi atamjo hiti chun award ahin mu e atin, Pathen phattheiboh ichan nau, nampi Pathen phattheiboh ichan nau khat jong ahin kipa um mama jengin. Tuhin ama hi hiti a, painting, live painting jong athem a them ahin, live painting ho jong ina mu kha mai thei u hin YouTube ho a jong tun phat chomcha Pu Paominlen art ho painting ho ana veu hite. Avelin tunia Pu guest pu toh kihoulimna banjom in anei kit tau hite. Kihoulimna banjom in che pai le hen na pu. Hitia hi nangma na Pathen in thilpeh napeh na a kona hi nangma culture, pu le pa chondan na, eiho thusim lui ho a sijol ning, ahilou le lendo te, ahilou le ipi ham um ho hi nangma chihna thepna Pathen in napeh a kona hi Kuki society a dinga hi pan nalah nom dan ho hi, pu le pa chondan ho hi lim jihdoh thu a hi, khangsotpi na, ahung che thei dinga hi, semdoh ding ti pa hi nangman na lunggel a hi nana boipi kha em ahilou le, ito to ahilou le na lunga hung mo kon kon ho chu nangma passion khat hi jeh a na mo jih jih ham ahilou le tua hi khonunga dinga hi ipi project na nei am na ti jong chu nei hin seipeh kit un. Kipa min na. Hiche a lang hi Pathen lungset in, Pathen in talent eipeh. Kei hi realistic kahi ti kasei tan na. Hiche dungjui a hin, masa Singpal University a koma chun gallery kana ti in na jo a chu. Gallery a chun keiho chun milim kana jih u chu ipi ham tile, eiho Manipur a dinga hi a first na. Langkhat a sei dinga chu, Manipur sunga dinga hi Chief Minister masapen na. Ahilou le thudan chu langkhat a sei dinga, matric pass masapen ham. Ahilou le, thil sports lama min phao masapen ho vel. Ahilou le football peh them masa. Ahilou le thil khat Manipur a dinga hi akhatna kiu se hi kana jih u chu. Chulai a kajih u chu portrait hi 100 lang alhing doh in kathil jih u hi. Hiti chun Manipur sung hin, Manipur sunga hi ti sei ram thil chu ho tong hi um hi, eiho Manipur a ding hi pon, North East a dinga khatna hi le kilom hi che. Hiche gallery a thil kikoina. Tichu mi hin gallery hung kiti teng le, museum toh kiti le, thil hi dang dang ho toh kimix u kei chu. Keiho a chu hilou, portrait ngan chang. Portrait ngan chang. Abon chu kei a hi, langkhat a sei dinga INA freedom fighter ho, chuteng le sports lang tah tah hilou le, ipi ipi ham jouse kana jih u chu. Tichun, nasatah hi, Manipur a Meitei ho, na i sopi Meitei ho a dinga hi, tisira mipin aha het theina tah um chu. Tua chu governor pa through a chu thil tamtah ana kibol khat um jeh a chun, tua Manipur government, governor pa hi O N Srivastava um lai a chu, Kerala governor pa ama koma visit nunga le, hilai a chun Checkon a che le chun, art gallery khat min tin cha chun kache le chun, Manipur a thil nahet nom jouse hilai chu na, milen milal jouse bon um soh kei ding ati ahi hung jiu. Ahilou le, minister ham koi pa gamdang a kona mi khat nunga le foreigner ho hung jong le, hilai chu ahin sol lut jiu le chun, history ti ham thil lui jouse chu bon a mi jouse chu hedoh soh kei u chu. Manipur a hin chi hi amasapen hin, chi chu hin, chi chu hin, chi chu hin ti le, phatchomna lentah hi ana kinei na. Nang portrait nahin sem ho, painting bol ho chun thusim aban ban a ahin sei ta chu na. Hicha chu kei jong hin Pathen lungsetna, hicha kona chun mi chanchin jong tamtah kihetdoh tho hin na. Ahi chu, in kihelou chu, tua chu kei chun mi khat chu, langkhat a cha Alimuddin na. Pangal te lah dinga, tisiram Chief Minister masapen pa na, Chief Minister pa chu, ama chu, eiho khang hitalou chu. Ahile ama chu, lim ni kijih chu, chi hin jih o tile kita kijih chu. Ahile, mi khat chu choma kona mi khat hung chu, ai, chipa hi chi hi na. Ahilou le, chi chu, chi chu hi, ahilou le, Rani Gaidinlung kijih chu. Ama chu, chi chu hi na. Khat te si khat nunga ama chu, ama hi chi chu hin, chi chu hin na. Ahilou mi khat nunga le, chuma chi chu te, eiho chun visitor ho chu kipui a, amaho chu kilamkai a kipetsah phat le amaho chu thusim hung seidoh pi kit jiu chu. Na thei a. Ti chu ahi in. Cha chu art lang panga hin, ken kagel a hin. Veikhat jong chu Kuki Inpi Vice President pu, aman chu kakimupi in, kakihou in. He pu, gallery a hin thil phatchomna, thil nampi a dinga thil tamtah kamudoh in na. Hiche eiho Kuki society a jong hin gallery khat hi umdoh thei hen lang. Hile, ajeh chu eiho Kuki society a jong hin, tua keihon gallery a kabol bang uva khun. Manipur a dinga, eiho Kuki society a dinga hi, matric pass masapen ho hita ta, ahilou le, jua kasei bang chun na, BA, MA pass masa, ahilou le, ichi masa na, ti, milui milal ho jouse chu bon in collection kibol hen lang, portrait ho jouse chu bon in kijihdoh hen lang na. Kijihdoh hen lang mun khat na chun, akilom ding khat na kitahdoh hen lang hile. Tua hi keihon kajih, hiche ken kajih color pa hi, once vei khat kajih kum 50 pat kum 100 sung hi guarantee kapeh u chu. Ajeh chu color chu hoi dan dan chu, eiho hiche London Museum hita ta ahilou le gamdang a museum a color kikoi ho, milim kijih ho khu. Hiche color sanga chu tulai a color kisem ho hoi jo kit nalai na. Hiche medium chu kijah jeh chu once vei khat kijih a gallery a khat na kilom tah chu itahdoh le chun itu icha khang geiya chu color chu, milim chu ling talou chu. Hiche chu hile chun, tua hi masanga, tua Pathen lungsetna jeh a kasei imagination a thil jih theina lampi tamtah kanei jeh chun na. Hiche chu hile chun tua tehse ho khat jong hin thusim khat asei sei uva jongle, hiche thusim banga chu ken painting a kasodoh thei chu. Ahile chima banga chu tua Anglo Kuki War jong ti taute. Pu ipa ten British te iti nasat nam ti ho jong na. Ahilou le, British te sat ding kona chun hiti hin tapkong panga ga kheu sa na. Ahilou le, hita hi, thulang sama mi sol ho vel. Ahilou le, gal sat ding kon uva na, akigu dan ho chu painting a hin comic dan a hun serial by serial a canvas a hin ban ban kijihdoh hen lang na. Chuteng le British ten amat nau ahilou le songkul a um hiche chi chi hi, chi chi chu chi hi na. Pu Chingjapao chi hin, itia hin namat hi, tia ban ban ama lim toh, athusim toh, kikoidoh thu thu jeng le chun. Lekhabu chana sa, mo thusim jih ngailou chu. Painting a chu thuchang khat kisei jih a jongle understanding jeng na. Mi chun amudoh thei jeng chu. Hiche tong chu tamtah hi keima vision a kamudoh chu. Ahia chu, sotong chu, eima chu imacha neilou kit a chu, amen pen a chu, sum le pai hung ngai na. Chuteng le, sum le pai hijongle in mun hung ngai, building hung ngai kit, milim koi ding a chu na. Sotong chu thil tamtah chu hung um in, ahivang chu, kei jong chun kajou hih in ahivang a chun kei jong tua jong hin, eiho culture lang ho hi na. Chu hi kabol in. Ajo national award, international award kamu hiche, Asian Star Icon Award jong hi, khat hi chu. Masanga ipu le ipa te ho ana kihel dan ho. Gosem, achoi a, masanga chu le music instrument imacha lou a chu gosem choi uva nungah khat koma kihel jiu na. Kem chunga tousah a, nungah khat aga kihel uva hita chu thusim ho tong ga seikhom na, hiche scene kajih khu, hiche khun, amaho chu nurse a jiu a chu, Asia Star na. Art Achiever Award eipeh u chu, hiche chu, hiche milim a kona chu hung hi kit nalai na. Hiche chu ahi jeh a chu, ken kagel a hi, nampi ho, nampi sunga bol thei diu diu ho hin, gel thei hen lang, artist ho hi neokhat hi, ei sukhom hen lang na. Sculpture lang khe poi, ahilou le, adang dang khe poi, so hi, amun kilam lai tah khat lam khat hi, pi khat hi gong thei hen lang, gallery a dinga hin, thil tamtah kibol ding hin, Manipur sunga te history na, eiho a dinga jong hi, thil tamtah hi poimo tamtah jong hi, koidoh thei na. Thil khat ahi in, langkhat a sei dinga, RKCS te jong koidoh khu, Meitei ten thusim tamtah anei lou nau khu chu khu hi kit chu. Painting a kona na. Ahi chu British te gallery kisuhtah hin nei u, gallery kisuhtah nei u, ajih thei nei u na. Hiche chu thusim ho ajih uva le, tua jong vetung foreign a kona mi hunga avet uva le, Manipur a chi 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 he, chi chi he ti le, amaho ngan chang kitah lang lang jeng chu. Chi chu ahi a chu, eiho jong chu, ibol thei ve na, bol thei na thai ne. Bol thei ve na. Athupi pen hi, amun ding toh, iti sei ding ham, a gallery hi akisuhtah a umna thei pa hi na. Chi eiho Kuki nam sunga hi milen milal ilamkai hovin, hiche lang hi, ahi thei dinga le. Tua nam sunga inei u hiche lim jih them tampi inei ho talent ho hi mo man ding hi apamai in na pu. Hiche amo man masanga hin, Kuki society a, lamkai len ho, lubuh ho, lunggel thei ho in lunggel u hen lang hiti chun, Pu Paominlen sei banga chun, kiboldoh thei le chun, khonunga tu le chate khang na, gei khang ijat ham kum 100 kati poi, kum 100 val kati poi. Hiche chan gei a dinga chu, ihin phatchompi diu, ithusim u hi, miten jong ahin mu thei ding ahi jeh khun, attention themkhat cha kona chu ka draw nom in lamkai len ho. Ating le, tua hin avel a kahet nom kit chu ahi a le lim khat hi nasem tai na. Nasem a hi, ipi naman hi nang dinga hi nom nasah pen am na, color lang hi ken jong kahe pon, ipi pi um ham color lang hi ating a le, lim khat hoitah khat finishing touch chan gei a hi na, ipi ti nabol am a process hi nahin seipeh thei ding ham? Kipa me. Hiche milim jihna langa hin, eiho hin, mi chu amama talent dungjui chun um soh kei jin, art ni kiti le chun milim jih thei jouse hi kit lou. Langkhat a sei dinga art ni kiti le, ajo a kasei ma chu, studio khat vel a natong ho khun vel a signboard jih loi um na. Signboard na numbering jih um a, ahilou le landscape jih loi um, amama thepna hi chom chom um in. Chung chu thil chom khat hi kit tan, art langa hi vet nai le hin pencil work kiti khat jong um in na. Pencil work a jong hi mi hi hoitah in kijih thei kit ahi in. Chuteng le, pen a jong hi kijih thei kit, charcoal jong um kit na. Chuteng le poster color um kit in, water color um in, acrylic, chuteng le mixed media ti vel um in, chuteng le oil color um kit in. Hiche group lah hin, amama thepna ho hi achom chom chang hi le, kei a, kei thepna pen a hi kihe chu le chun oil and canvas kiti. Oil and canvas. Oil and canvas hin. Hiche hin, milim dang ho khu, ijih a hile hin, tua ijih a le hin tua hi go jing thei chu. Acrylic a chu tua ijih le minute 10 khat ka go jing na. Minute 10 ti pon, minute 5 khat ka go jing chu. Ahile pen ho chu ijih le, ijih ho le chu itham lou ko lou chu. Na. Ahivanga chu oil on canvas hung kiti a le, oil color a once vei khat kajih teng le khun, ni thum, ni li lang khu, hoitah kot chu. Ni hoi toh kha le, kot kot jing nalai. Ahivanga chu, ken milim ka portrait ho kajih khu, lha ni lha thum lang alut jin. Hoitah kajih. Portrait khat sem chai kei na ding. Ahivanga chu, hiche chu agot pa khu, asung lang go hilou, achung tho go, na. Hiche khu oil color a once hoitah kijih a, ahi a, ahile, a hoitah got pa khu, lha get lha ko lang lut hi chu. Lha get lha ko lang hung lutna khu, hiche hung got jou a, kum khat jou a khu, picture varnish kiti khat min te, hiche picture varnish khu ven, once vei khat inu le, Akhang a che di ta. Khang a. Chule milim chu ati expert hon asei uva ahile, athem hon asei uva ahile, hiche color chu hoitah hung got na ahile, twi noiya kum 20, kum 30 koi jong, koi in lang ladoh lang hijongle chun na. Isop ma le chun, isop chu kisuhtheng a hijongle, ima tilou chu color chu. Tua in a khun ka milim jih khat jong um in, 1997 kum a kajih khat milim um in. 1997. Tua khu vetna le, tua kijih bang bang nai chu. Kajih chai nailou hi chang khu. Ajeh chu, kajih chai nailou hi kati le chun, imagination kati chu na, masanga chon khat kajih khat um in. Hichang khu, ahile kum 20 val ta chu. Ahile tua khu vetna color khu, jan hi la kajih toh la kilou nalai na. Tua khu chunga khu ka continuous nung a khu hithei nalai chu. Tichun ahil chu ipi ham tile, kum chu ama dinga chu, kum 20, kum 30 chu ama color a dinga chu imacha hilou chu. Tua color enamel ho tong chu, signboard a kijih ho tong chu, ila doh a ijih ahile, kum khat kum ni jou jongle color chu chul chu na. Color chul chu. Oil color a kijih chu, process hoitah kapeh toh sel a kajih chu, kum 40, kum 50 cheng le angai ngai chu hi jeng na. Chia chu color value pa chu kati na, ahoina pa chu chi chu ahin. Keiman kajih na pen chi chu. Mo kipa um e pu. Ihung kihouna hon jong ahung sot jep tan, tuhin break chomcha la hitin o. Tua hi, pu guest toh kihoulimna chu break chomcha ina lah diu ahin. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Avelin mipite ho jouse kahin welcome kit uve, Pu guest toh kihoulimna chu banjom kit taute tuhin. Avelin kahin welcome kit e, hiche pen thei toh so a Pu. I kihoulimna hon jong chu anom mama jengin na. kahet lou jong tampi kahet be in mipite jong hin interest neitah a vet diu kagingcha in na. Tuhin kihoulimna chu abanjom kit hitin. Kaga het nom chu ahi a le, hitabanga art langa nahung lutna ahi, iti sei ding ham, athem tampi um in na. Ta, sopi ho Meitei ho hita ta, Naga te hita ta. Nahin, nahung kipolkhom diu ahin, hichena hi thil khat, thusim khat, nahin jih nomna dinga hi, amaho a kona jong chu, iti ham, anop louna, ti ho tabang issue ho um kha am, thil tampi, kum hichan nahin tohna ahi na. Thusim kichu ho vel ti ho bang na. Neo pen a gasei dinga chu, nop louna neo neo um kha tam, nahin tohna ahi. Aum in na. Khat gasei lang. Tumasanga chun TRI a hin workshop khat kanei uvin. Workshop a hi, eiti hin, amaho hin competition ati uvin. Cha hi competition ti lang first, second, third chu um dinga lom hin na. Amaho hin asei uvin, hichelai a hi amaho topic chu la chun, Manipur freedom fighter kiti chu. Of Manipur kiti na. Ahile amaho hin cha hi asei u chu. Freedom fighter a hin Manipur a dinga hetthei pen hi Rani Gaidinliu ahin Jadonang na. Tribal a dinga na. Amaho chu ahi ati u chu. Ahile eiho record a chu ahile chun Pu Chingjapao holoi, ahilou le adang dang ho thil tamtah um chu. Ahivang government in recognize hoitah a eibolpeh lou jeh a chu koiman eihetpi, eisimtha lou chu. Ahile amaho hin asei u chu. Rani Gaidinliu ho tong, Jadonang ho tong chu, amaho chu mipi jousen hetsoh kei ahiuvin na. Amaho chu koima chan portrait jih oi lou ding. Langkhat a sei dinga hi, Manipur a hi, British te toh hin ana kidou nau hi, Tamenglong district a chu gal ana kisat uvin tin, Ukhrul a jong ana kisat uvin tin, Churachandpur a jong, Chandel a jong na. Hitia hi mun mun a chu ana dou soh kei diu hin British te chu. Ahile Kuki ten jong dou ding, Naga ten jong adang dang ahivanga chu koiman het behseh talou na. Ti chu ahi jeh a chu with action a chu nahon painting nabol diu ahi tiu chu. Painting nabol diu ahi tiu a chu with action a hi ken jong hin cha chu kagel in ahile, thusim bu koi hung kihol pan ta chu. Ahile, langkhat a sei lang, eiho Kuki te chun thusim tamtah anei u chu. British te toh ana kidou nau na. Hilai mun a kitu jih ding chu tamtah chu kihet chu. Ahivang main pen a chu ipi ham tile, ken kagel a, kajih chu kagel chu ahile, British te hin, Kuki te hin, British te toh ana kidou uvin na. Hitia hi British te jong tin, lungthim thim a nabol uva kel le, kel a thi gam ning phat uva mo in na kisurrender uvin. Hichea chu British te hin gal hinga ana mat uva na. Ahilou le, mun dang dang a hi ana hendoh chu. Hiche chu kagel in, hichea kona chu kei chun, British te hin eimi ho na. Tisir mi ho nam lamkai ho, galhang ho hi, aman a hi kajih hi chu. Kajih a, anunga hi numei ho na, kap le mau a um kum sa. Chuteng le mithi jong chu ka umsah na, pe. Ahile hilanga British ho chun khao a hi kakaisah na. Kakaisah. Ahile langkhat a British ho chun meithal a ithan doi, langkhat a chu kisat tua lang khu kamu. Ahia cha chu background chu kaga bol chu le chun Manipur context ti dan a chu, Kangla in na, khat me to. Masanga Kangjeibung a khat gate khat um chu Kangla na, Kangla gate khu la na. Hichu khu, hichepa khu hilou, aluipa khu. Kana jih khat um in tin chu khu, a background a kimu thim thim a kajih chu. Hichu Manipur a thilsoh khat ti dan a khu na. Ti chu, kana bol in. Ahile cha chu a title pe ding chu, Kuki Inpi ho toh kakihouto kit in. Chulai a kathil jih chu ka phone a chu min ten na, alim a chu kive le. Thuchang chu gil tah hi, shortcut tah hi kalah doh a kajih u chu. Lekha chu kijol bang a khu, hoitah khu tan, anoi a khu history na, shortcut pen a khu kajih uvin tin ahile. Hichea chu painting chu, kei jong chu thil khat chu ahin sei diu chu kahet jeh a chu, kajih masat lou chu. Ka painting chu bon a ka complete, athuchang jih ding kiuseh chu kakhan na. Ahile final, kachei mi u si chu, mi lu mi u si, kajih sa u kei nunga kei chu, ka feel ami chu. Ka painting a chu. Kuki Inpi ho toh na kihet matna na. Kakihet matna kajih chu. Ahile, hiche phat a chu, TRI a director pa hin amu ta, amu phat uva hi lungdong ta na. Ahile lungdong phat a hi, hichea hi jury ho ti taute Meitei ho, abul a hi painting pa hi ipi ti ham ta hi alhang ding tah tah ho hilou, mi khat hi ahung vetsah u chu. Ahile ama jong hi vetna le chun junior khat hi chu kei a dinga chu na. Ahivang chu ama chu le title nei ti tau te. Art College a oja khat hi jeh a chu hung vetsah u hi chu. Ahile aman chun director hon chun akilhonpi le leu na. I sopi ho hi va kati. Akilhonpi a, hiche hitia hi kibol hi, keiho jong kabol a pha lou ham ati ta chu. Adang hon chun jih ding helou jeh a chu, min jih oilou na, ati uva, portrait jih oilou tiu chu, mon portrait kiu se jih u chu, ajeh chu thusim khat na tah tah khat hung ting le chun thil khat chu um jeh a chu kati. Eiho chu jih ding tamtam jeh a chu kei chun hiche base a chu kan jih a chu ama jong hin. Hitia hi kei bol thei uva le kei jong kajih thei lou, kajih sah dem ati chu. Hiche chu khat pan jih sah ngai hi ati a, chu ama chun akilhonpi le la kihoupi pi jeh a chu jo jo na chu ipi sem le. Hitia hi nangin najih hi hiche na, competition a oilou hi anti chu kei koma hi. Hiche oilou hi ti painting ahin na. Ken compose kabol hin, hiche ka painting a hi achom a kajih pon, painting a hi umdan na na kajih hin na. Hiche kajih hi asetna imacha umpoi ta hi kei hin kakoi hi chu. Ahile, hiche chu ama chidoh ta na. Ahile, adang ho chung, alhang ding ho khat ang phat na chu, ipi ti ham tile, adang ho chu imacha seilou kei a chu, na British pa jih jong hi, asong kho adih poi, na, khu adih poi. Ti ho tong ho, tham tham a hoi si si jong chu. Neo cha cha, thuchang kisei ho an chu, abel bel a sei phat uva chu nomsa talou na, sei talou chu, ahivang chu, asunga chu ipi lo ta mi, sele phale director jam jam a ko jam ho mi ngan chang ta chu. Ahile jo jo na chu, kei chu alou thei lou a chu, amaho portrait khat chu, oilou hi ti chu portrait chu ape uva na. Ahile thusim a ken hiche giltah a wording kijih ho tong chu, alungdon mana chu second a chu ipi u. Ahile kajih bompi hilai a workshop a kajao bompi jouse, competition a kajao bompi jouse lungdong soh kei u chu. Ajeh chu thil kijih dan ho a chu, ahoi le hoilou pa chu na. Tekah thei jong hilou. Ahile khat chu le very easy chu. Portrait a chu kisei ram, ga kimo sei le na. Ima hila kigel lou chu a ding eijih ding a chu na. Ahoi jong hi behseh lou chu. Hichu ga pe uva, tisei ram giltah khat kibol jong chu alou thei lou mana chu second a ipi. Second a ipi u na nang chu. Hiche chu asunga chu amaho chu kikit tu ja tho chu hi tho vin na. Hiche chu khat chu anom in kei jong thamo vang kasah tho hi. Hilai chungchang a chu na. Hilai a chu tisei ram eiho mi hatna lah ho tong hihen lang na. Khat hi la vang a chu lampi khat a chu um thu dam ti chu hin ahin. Hiche lai amahon sei u chu, hiche lai milim hoi ho chu, eiho India sunga hi hoilai museum ti ham, Calcutta Museum ti ham, ahilou le Karnataka ti hoilai ham na. Mun khat a hi museum thupi tah khat um in chulai a chu selection kibol a hilang chu kithot ding ahi atiuvin. Hichu amahon sei uvin, athot le thot lou chu keiho khut a um ahitai atiuvin na. Hichu eima eithotpi dem, eithotpi lou dem ham na. Hichu seithei vang chu kihet lou, tu jing a chu nung thu a kajah lou na. Hichu ahi. Ale, nangman tua painting nabol hi order ngen nalah ji ham, iti lamdol a ipi pi hi hin sempeh uvo na ahilou le, pupa, kapu lim, ahilou le kanu lim ti ho um ji in na. Nangin tulai tah a naha bol pen hi ipi ham? Tulai tah a ken kabol hi portrait painting ahi in. Portrait painting hi kei kajih, ken kalim kajih ho hi lim hoi kajih kha lou hin na. Lim hoi kajih kha lou kiti le tulai chu computer khang ahi in. Ken kajih ho khu ipi ham ti le lim ho tong black and white khang a lim neo cha cha ho tong asop va jong le amit mai kichih talou. Ahile chu ho po chu ken color a hoi tah tah kajih doh pi ho na. Chuteng le, Chi ho tabang lim ho chu ahin sei teng leu, gentheina tampi, hahsatna tampi natoh ding chu na, nang side a pat na chi ho jong chu nei share pi. Chi chu kasei, chuta chu lunggel chu ken ajo a kasei bang a chu na. Chu tong chu hoitah kigel phat le, ijemtia kalim jih bana mun khat a kapotdoh ahilou le, thil khat ka natoh khat dang khat toh katoh a kahung lunglut le na, katham thei lou kati pa chu. Ti chu hung hi in. Lunggel khat hoitah lutna thil khat kitham hi jeh a chun na. Ti chu thil lunggel dang ho toh kime thei lou ti ding dan hin. Chuteng le ken kajih ho hi ipi ham ti le, loi khat loi chu nuijat ma um thei hi. Meilhou khat jong khat kana jih pen. Che kona um Ibohal kitin, tua Paona Bazar a cycle juh te turning lai tah na. Cycle juh u, opposite na khu, ale cycle juh te khu. Amaho khu Ibohal te kitin, apa lim khat hi ahin kichoi in. Ama hin, "ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯉꯤ ꯅ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯏꯌꯦ" ati chu. "Ka pa vang chu kum 10, sagi kum 10 gate vela thi ahi" ati. Ti chu kei lim hi vel lang ka pa lim nei ji. Aha, na chu na, chi ho chu. Ama athao kit na. Khangthah sa, apa chu gong kit. Ti asi kit na. Ti chu kei chun, cha chu ama lim chu study ka bol a kana jih pi la. Kipa dan dan chu chang chu na, kilou sa chu. Pathen thilpeh mong mong hi chu na he. Kei chun finishing vang ka pe nai poi, finishing pe nge ka ti le, pe da jing nge ne, jou kha le, chom be khat hung leng doh khan te ti na. Ka jih chu, ka ti, ka lungdei bang a lungchim a ka tham man lou. Tham ding ka ti lam ho le kichat, ahi chu akilou pat ta hin na. Ati kisim keu chu. Be le hung kilou mo da ti chu na. Ti khat jong chu min. Chi keu se chu lou in, eimi ho jong na. Adang dang a jong, loi kha loi chun ka pa chu, ka pu lim chu chi chu hin, ka pu chu athi tan na. Kum 70, kum 80 langa thi in, hilanga hin, ka naote la, keiho ucha la dinga hin, ka naopa ham hilou le, kei ham khat ka kilou in na. Kei lim khat chu nei vetpi lang na, hichi lim a kona chun ka pu lim ding nei sempin ti loi. Ahilou ka pa chu, keiho ucha la ding an chi nei kilou in na. Hiti hi nei bolpi ne tin na. Hita ka jih teng le vang a chu, ei neite ho tong hita keiho ma jih in. Ka jih jih in, finishing ka pe ding kon le, hichi na lunglhai nau am? Hichi ka jih hi, ipi ti ham, ahilou le, masanga na nu na pa, na pa lim, ahilou le, na nu lim, hoitah nahe ho chu na, hin vetsah uvin lang. Akilou tai ahilou le, amit ha ding hi, itin um vat ni, ahilou ana, ahilou asam po, asam umchan dan ho na. Hichi hi avat diu ve tia hi, complain anei thei uva le, chomkhat tia hi ka pe kit ji na. Tia chom ho chun, khuti, khuti ti le, chubanga chu ka jih kit ji ta chu ka bol kit ji. Chuteng le loi kha loi an chu, keiho space sunga, ka CO nu atehpi jong chu, ana thi hin. Ama didi chu black and white athi. Black and white khang hin na. Athi nai ta hi imu hin, sai a kona vet uva le hin, mi chu chom be kit jing. Mi hi adam lai a, avo so to, athi nung avo so kibang kit lou chu. Ti chu, kei koma sein. Athina lim a pat na chu adam lai lim na jih sa. Athi chu direct face ahilou chu. Asia kona kikap na. Ti chu hoitah portrait vang ka jih pi chu kipa dan dan chu kilou val le tin na. Hitia chu, lim ho tong ti se ram ka painting a kona keima na, ka portrait jih dan ho so lang chu kana jih jih ti ni na. Ahile na pu, tu khanga ga sei dinga hi, hichi profession pa hi, khangthah tampi jong athanom um ding ahin, talented Pathen gifted jong chu um intin na. Iti ga sei ding ham, sum muna behseh hilou, ti tabanga na, not thap jong mi um intin na. Nu le pa te jong. Chi sum la kimu lou ti tabang, service dang dang, government service ho joh na, ti jong khu aum nom jin lunggel a hi. Nang gel a hi chi artist na profession hi stable le nati am ahilou le, ipi ti nagel am? Eiho, art lang pang hi, eiho Manipur sung hi, khantouna hi abat behseh jing lai in tua Kuki society a jong, adih a. Kuki society jong ti dau tin na. Eiho, hichi Manipur na, Manipur context a. Context a jong hi, art lang pang hi aha behseh jing in. Ti se na, mi hin a value het lou. A value het lou jeh u chu na. A value het lou. Langkhat a se langa mi hin art kiti le hin na. Tua Mona Lisa lim jong khu aman um lou chu. Aman um lou kiti le, koiman choh thei talou chu. Min asei Mona Lisa lim khu min choh dinga ti le, kichol lang hi le, India population tam hi le na. Hichin hapta khat val nei uvin te ti chu. Athu dan chu kati na. Hichi painting hi tiang khat kiu se man chun India pumpi hin hapta khat lang nei uvin te tai mi hin agel thei u chu. Art value um dan chu kati. Chi chu ahin tua langkhat a sei dinga, masanga Van Gogh ho vel in milim le jih ho. Song ho ta mi, million, million na na. Min acho dinga mi kichu jing chu. Ahile chi chu eiho Manipur a ipi ti ham ti le. Milim hi hoitah khat a kum khat val hi lim kigel ding na in. Kum khat val hi masanga ti thil lui ho tong kigel ding. Kum khat val hi study ding kibol ding. Ana chu canvas a milim khat ang jih doh phat le. Mi hin ti gel ham ti le. At ken ka jih a ho hi, color jong hi, man a man tam thei, canvas jong hi, phat jong tamtah lut na, tua ka sei ma bang chun. Ahile, milim khat jong kijih doh phat le hin, loi khat loi chun ma gel lou chu, 200 300 po a gel jiu chu. Ne thei a. Min ti se ram, painting imacha hilou beh khat jong min khat lang pe pe gei chu, eiho hilai lah chu, hiche level a chu um nalai. Ahile tua portrait ho tong chule chun, hiche chu chule chun, lunggel tamtah kinei a kijih ahin na. Portrait chule chun, imu mu chu kijih ahin. Ahile, eiho, hilai a male ho, kaloi ho hin, milim hi portrait khat hi ajih uva le hin, alhom pen a hi, 25, 30 lah u chu. 25,000, 30,000 vel a ajih portrait pa hi, kei hin, tua hi, 50 vel a hi kati a la mi hin, tua hi kin jing chu. Eiho khat na dinga. Ahile kei hin hiche lai 50 vel a hi tua hi na, tu dinmun a kati. 15,000 vel a hi without frame nalai chu. Frame vang a chu mi loi kho loi, lunggel kibah lou jeh a chu ken kibol kati, keiman ti ti khuti na. Ti chu, um jeh a chu frame dol uva kasei ji ahi. Kaloi ho male hon phamo asa jiuvin. Nangin, keihon milim man tamtah tah ahitai kijih jiuva, nangin man lhom tah tah napedoh ji tin na. Hiti chun phamo asa jiuvin. Ka milim jih ji a khat ho hi na. Art value hi. Ajeh chu kasei ma ban chu Manipur context a dinga chu, 25, 30 lah hile chu, eiho a dia chu mi hin 200, 15 ho vel jong chu na, tam i sa mo mo, 200, 300 a nan doi ji u. Doi ji u na. Chipna to, 200, 300 chu canvas man jong lhing lou chu. Ka canvas jong khu, aneo pen a ka chu khu roll khat a khu, 2000 nai lam hi chu. Color khat a khu, khalang pi pe gei hin ten na. Hiche chu art value um lou dan chu na. Ihet lou lai dan chu na, hichan a chu ihet lou. Chu hi a chu art value ahi ti siram, eiho khat sunga jong hi, jo a kasei ma bang chu, khonunga i future a dinga na, thil tamtah koidoh thei lou le, hichan a value chu, kei chun kamu pha chu. Ahivanga chu tua milen milal ho hin, amu pha lou jiu a jong chu na, hiche a value chu ahet lou chu. Chu chu he ngel le, ngel le, eiho i nam sung uva dinga hi, ti siram, nampi natong khat jong kithou in ten a lou hi. Nasei kha chu nampi natong. Hiche a chu, a value chu he ngei ngei u le na. Ti siram, hiche hi vang chu lhaso pouvin ti tavang keima gel dan hi chu. Art value hi. Ale pu, art lang iti le, tua painting nga jong chu landscape a um in na, portrait ho jong nati tan, hiche landscape to portrait hi hoiche hi sem nop jep am na. Ahilou le hoiche hi lungthim tha lut mo jep am kibang am, ahilou le hoilai hi risk na sem khel, sem kha thu tabang. Ating a le, nasem khel phat teng le hin ipi ti correct nabol ji ham na, ipi namanchah ji ham. Nei ga sei. Chena. Kipa min portrait to landscape hi akikhe in. Tua hi, milim hi adih dia hi keima view a kei thil jih ahin na. Ivet na len. Kei hi le portrait mi kihi in. Chuteng le landscape to portrait vang chu kikhe hi. Portrait chu ipi ti ham tile mihem khat chu ijih teng le hin amit ha dan kisoh lou jong le, amit ha kilou poi. Na, ahilou le, ala neo pen a sena thil mel chi khat um lou jong le, chi chu vat ne kiti thei chu. Ahilou le, ame dan ahilou le, maiso dan chu kilou lou le na khat chu complain chu um jing thei chu. Chi chu ahi in, chuteng le, landscape hung kiti teng le chun, ipi ti ham tile, landscape chu, thil kijih in ten. Ijih chu, hilai hi ahoi poi tile, thingphung khat ga na, compose, color compose a tai lou le perspective vel a na, kisem thei chu. Langkhat a sei dinga hi landscape ita chung jih, ahilam vadung khat i um sa. Ahilou le, hilanga chu sky um chu, van hung kithim sa ti tau te na. Van kithim chu, hilang chu jin, ahile hilang hi hung vah chu. Ahile color compose chu, color chu balance pu dinga chu, hilang chu athim jeh a chu, hilanga jong hi thingphung khat ga koi a le, color vit na. Balance chu kichem thei. Hita chu imagination a um lou khat chu inum num a hi khel le le thei. Ahivang chu ikhel ho jouse chu ahi ding banga na. Atahtah um sa dan a hu ji ngai. Hethei a kasei dan chu. Thingphung khat jong le, thingphung khat hin ding lom tah chu ana ho jong chu a setting chi ngai. Chuteng le ama, light setting ti dam ama avahna a jing khat um in. Hichu jong chu ahi in. Chuteng le ama a color jong chu green hi le, green a chu hung dah le chun ipi langa hung chu dam na. Red hi le red chu hung dah ngal hoi langa chu dam. Ahile red pa chu nisa hung khah na hi le ipi color la hung chu dam. Ahilou van hung thim a le ana chu ipi langa hung chu dam na. Green khat um chu. Jingkah a pat a ivet na, jingkah a chu green pa toh chun, nilhah a green toh sun a green chu color kibang lou chu. Chule, tiseram van um chan dan jong chu. Na. Hiche dungjui a chu color hi kibang lou. Ahivanga chu ithil jih jih jouse chu abon cheh a chu realistic banga, realistic a chu aum sa dan dan a chu inum num a kikoi thei. Ahivanga chu um um chu, atahtah um banga khu na, koi ngai, ti dan chu. Ahivanga chu portrait kasem a chu, portrait vang chu ijih khel a chun koiman. Ti sei ram, khuti, khuti ta khu mi khun asei ding kichu jing. Landscape chu le chun koiman um lou na. Jih khelna jong chu thil chom khat a kisel thei o. Min vetna lunghel um e ti le, khoi e ti le kichai chu. Portrait chu le kilou poi. Na, khitna chu, ti chung jing na. Ale hepu, tua hi, eiho Kuki society sunga youth na, ahung khanglen ding ho, art langa lunglut ho koma hi ipi na tilkhouna nom um am, nangma kum hiti chan na experience Manipur sunga dinga senior lah dinga 15 lah na lhendoh khat na hitan na. Them mong mong experience nei mong mong na hitan, nampi kithangatpi na hi mong mong na hitan, tu ahung khanglen ding, ahilou le tu a, abol lai ho na, koma hi nangma experience a kona hi na tilkhou nom na, ipi thu um am na hin seipeh o. Kipa min na. Tulai a dinga hi, jil thei vang hitai kati hi. Ajeh chu, keiho khanglai a chu, ipi ti sei dam, art value hi um mo behseh jing. Koima jong art jong hi helou na. Min ahoi e ti le ahoi a chu hi jing. Nei ngeng ti lou, order bol ngeng ti lou na. Ahilou le, kithem chu ngin, them nge ti chu lunggel koima nei lou hin. Chuteng le, hiche lai a chu nei jing ta jong le, ajilna diu mun jong hi lamchang thei lou. Dan hi na. Tulai a hi ipi ti ham ti le, anopna khat hi, YouTube jong um tan na. YouTube a kona khu iti bol ding ham jong khu, hoitah khu kijil doh thei. Ahilou le, mi khat chu, masanga keiho khanglai chu, ijat in them jong le chun degree chu kimol a thei lou chu. Degree kilai jong le, lah ding jong chu, iti sei dam, amun le mol jong chu hahsa them na. Ti chu ahin. Chuteng le tulai ho hi ipi ti ham ti le, Art College sang khu oja them tah tah um tan na. Imphal Art College sang khu. Chuteng le, tua hi amaho jong hin, master jong hi Manipur a um thei tan na. Chuteng le, art value jong hi tua hi mi hin, amin hung hah pan hitauvin. Hiche a hi, ti sei dam, art lang jong hi tua pan a vang chu, ibol uva hile. Tua eiho jong hi, tua kisei chu hin. Ken milim ha jeh a kajih lai tah a, kakisun lai tah a na. Imacha ti sei dam, media jong um thei lou, imacha jong um thei lou a chu. Ei jong chu, Pathen lungset, Pathen len talent hoi tah tah eipeh a, hichan a chu lunggel ni kinei a, khat ivang a chu, lunggel seina ding um thei lou na. Tahlang thei lou. Platform um thei lou chu. Ahile tu langa chu ipi ham ti le, Vaigei langa hi kum 40 val kum hi jou nunga hi, hiche, ti sei dam, internet khang ti tau te na. Hiche nung pha hin, kei jong hi, tua jong hi, Pathen lungset na, hilai a kong tou thei jong hi, hiche khang in eilap kha jeh a chu hin na. Ti chu ahin, chule tua hi khangthah te dinga, athilbol jouse hi, bon chikya hi, ti sei dam, value nei tah thilbol thei ta na. Art lang hi tah tah chu, color ho jong hi tah tah, dei dei. Tun bazar a thil khat kimu lou jong chu, online a kilah thei ta chu. Keiho lai chu le chun, akimu lou chu kimu lou jing na. Bazar a kimu lou le chu kimu lou jing chu. Tulai ho chu le chun, idei dei chu bazar a kivetna, ichi nom hi jong le, Amazon a ithotna le, na idei dei chu, hung leng lut chat chat thei dinmun ahi a chu. Jilna di hi tah tah, ahilou le, ipi tah tah, ajil sao, athil jih sao ho jong chun min value nei tah chu athei ta na tua hi. Ti chu ahi a chu. Khangthah te dinga hin jil thei tah tah vang chu ahi tan. Chuteng le, khangthah te dinga hi kagel nom, kaseipeh nom chu hile. Eiho nam Kuki society hi, ajo a kasei ma banga chun na, history ho tong hi, jih tho kiu se hilou e la, painting a jong hi na, ha pa pu doh a, Facebook ho ham, ahilou le YouTube ham, ahilou le internet ho vel a hi upload bol doh jing kei na. Hiche vannoi in, tun lang khat a sei dinga, Kuki te ahilou le milim khat chu, mi khat in Google a hol jong le na, leng doh chat chat thei ding na. Chi chu hile chun, Kuki tia chi hi na, chi chi hi ti chu, leng doh chat chat na khu, thethang thei ding a khu na. Hiche tulai a khangthah te hin, chu ho tong hi ha bol a na. Hiche chu hile chun, i nam sung jong khangtou dam, mi vet ding a jong chu na. Chi chu in tua i vetna le YouTube ho, ahilou le Facebook, Google a vetna chun traditional dress ho ngan chang chu. Na, khamtang ho ahilou le pi pham painting lang hi um behseh lou kamu na, kamu lou. Chi chu ahi in, chule tulai khangthah ho hi ipi ti ham ti le, net langa jong hi advance mama jing in. Tua eiho ve jong hi, i milim ji chana kijih thei vang hi, net lang hi kithip kit lou jeh hi, computer lang kithip lou jeh jong hi, kakhangtou thei kit lou khat um in na. Hiche hi tulai khangthah te dinga hi, amaho jong hi, net jong them, chule akhut jong gang, chung chuna chu thil mi nung jong hi aphah theina dinmun um tah jeh chun na, bol thei tah ahitai ti pa chu kasei. Kipa um e, tilkhouna aja jousen phatchompi inte tin kagel in. Chi family nei khat jong nahi in, profession artist nahina bana jong hi, tua sepai jong nahi in na. Hiche iti nache khomsah thei ham na. Phat hi iti napeh a, ani ni langa hi balance hi ipi ti nabol am. Ahilou le, mipa khat jong nahina a chu na. Iti insunga namopohna ho jong chu na fulfill a, chulanga jong hi namachal jing chu na, award jong nasan san jing, chi chu nakihambolna chu na, hetthei ahi jeng in, mipa khat jong nahi, sepai jong nahi kit in, artist professional jong nahi kit in, award jong nasang kit in na, chi chu nakihambol dan pa chu mu thei ahin, chi chu na time pa chu, management pa chu na, iti napeh a, hichan a hi lolhinna ho hi namu thei ham. Kipa um in, hiche secret na. Thil khat ahi in. Hiche hi, hilai hi international level ho vel a khat kamu ahin. Mi hin biodata na. Isotong mi hin bol phat le kei hi, ipi ham title kho sang tah tah ngan jang chu. Hercules in chai va chi chi bana chu ipi ham, ipi ham na title chu, van khlang pe ho gei ngan jang chu. Kei a chu jih dim lou, kei a chu sepai. Ahivanga chu Pathen lungsetna hi painting a na, work lang hi phat len. Kei hi le, theory hilou chu, practical mong a hi hung ngolpi kit ahi in. Sepai sunga hi ipi ti ham tile, masanga chu milim kana jih in. Kajih le hin officer neo neo ho ti tau te na. Amaho hin kathil jih chu ahet, ahivanga chu na colour amo chun hiche lim neibolpi o na, hiche chu neibolpi o. Ahile amahon la phat la ipi lou na. Hitia chu um jeh chu kei jong hi kathil, ka talent hi kana sel hita chu. Sot a hi kasel. Ahile, chomkhat jou a hi ka CO khat hin ahet chu. Ama Lelen hi milim jih them in, ama hi tin, kei hi bikhat hi, lampi a, hita hi, a in a kum nau ahi, Len, nang si lai yek pa yam hi, ahi lai ma yek si ati chu. Yek pa di, yam di hei, sir yam di hei ba ni nati kati chu. Ahile, hita chu kasei phat a aman chu kiphalam thim. Ahile, chomkhat jou a chu ipi ti kit ham tile, lhakhat lhani jou a chu office a eikou lut kit in tin. Len, nang si mi na lai yek pa yam hi, ahi lai ma yek si ko, ahi ti phat a chu kei jong mo kasa na. Aloinu jong hung nalai chu. Adudi oja, sir, ahi khutchang yengbiro kati chu. Ahile, ale thil ho ipi ipi lut dam ti phat a chu, kei chu thil ho chu detail tah kahin sei na ma hung lungdong na. Hicha kasei chu. Sir, ahi lai di, siwai da pang yek pa di ya di. Na, hilai la mo jih thei poi. Sir na eingonda matam pibiradi, matam matung in nalai di phajarani kati chu. Ahile, nina kijih nei ti chu na. Matam kayam kuin changni, ati den, tha ani, ahum, tha ama ani gum ni changi lai amada kati le. Ahile thil kilai lang ina jih nei ti pan chu. Hicha chu kajih in tin la, kajih cha chu. Sinipa si lai pe hei ti he, siam thi nei ram jat nei nei ko hei ti na. Hicha kona chu, officer lang on cha chu Imphal West DC amin vang, asei doh tin. Amaho hiche RKCS in ana jih khat na. Nungah kisil ho hu. Hiche khat chu kana jih pi ni. Lama chu kipa kit dan nan chu. Ti chu hin, cha kona chu CO ho jong hin copy chu neo khat khat ahin bol uvin na. Hita chu, phat neipi uva, hita chu milim chu ni so. Kajih in tin ma hiche timing kakichep kah chu kei jong hin, order hon chu kei a kajih. Ahile order ho chu kamo kajih, ahilou le order kanei lou phat le, adang ho, gap sunga chu traditional ho jong kalunggel kanei kei so chu na. Kang kang chu kajih lut na ta chu. Hita chu kana bol jing kei hin na. Kipa um e pu, tuni ikihoulimna chu phatchom mama kasa in na. Nampi khangthah te, adia khangthah te dingin jong phatchompi te hin tin, tuhin achaina lam hisah tan tin na. Na phat man tamtah te ho nahin koi ong a chilai a Impact Talk Show a nahung jeh in kipa thilpeh in. Hiche hi, Khoihi Industry a kon ahi na, kipa thilpeh a kahin pe u ahi. Atin le. Yes, kipa vale. Hiche hi Pu Paolenthang Khongsai and family a kon a na, kipa thilpeh ahi e o hiche hi. Okay. Atin le, nakoma kitung chu hintui chu, Pu Seimilen Neihsel na, proprietor pa, amaho family a, amaho a kon a jong ahin. Khoihi Industry bu Flourish Ocean u hin na, aduga thank you Khoihi Industry, thank you Pu Paolenthang Khongsai and family, thank you Pu Seimilen Neihsel, Pathen in phattheina boh untin. Kipa thu asei nge, hiche present eipe a, Pu Paolenthang na. Paolenthang ahin, chule Khoihi, chuteng le Hintui, amin ipi ta, Hintui te na. Pu Seimilen Neihsel. Pu Seimilen Neihsel. Amaho chunga hin, kei side a kon a jong kakipana sangtah kahin phong e, kakipah vale. Nang jong, Pu nang jong mabana hitabang art nabolna hin machal jing in lang nampi a dinga na hetthei tah Kuki nam hin choisang hung hi jing tan, Pathen in phattheina boh tahen. O, kipa um e. Kipa e. Chipinthei Talk Show hin ve jouse, hin ngailu hin ve jouse, kipa um in, next episode chan gei a dingin damna nei u hitin, tuni a dingin mangpha.